Раҫҫей спорт маҫтӑрӗн, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗн Владимир Семеновӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн Шупашкарта ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен 17-мӗш турнирӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен спортсменӗсемсӗр пуҫне Тутарпа Мордва республикисенчен, Чӗмпӗртен, ытти тӑрӑхсенчен ҫитнӗ кӗрешӳҫӗсем тупӑшрӗҫ. Ирӗклӗ майпа кӗрешме килӗштерекен яш-кӗрӗмӗн республика шайӗнчи йӑлана кӗнӗ турнирӗ ҫулсерен Владимир Семенов ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра, Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнче иртнӗ. Кӑҫал вара Раҫҫей спорт маҫтӑрӗн, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ физкультурӑпа спорт ӗҫченӗн, тава тивӗҫлӗ тренерӗн 60 ҫулне паллӑ туса 17-мӗш турнира Шупашкарта, вӑл вӗренсе тухнӑ Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче йӗркелес тенӗ. Ӑмӑртӑва яланхиллех инҫетри спортсменсем те килсе ҫитнӗ. Тӑван тӑрӑхран Владимир Михайловичӑн ача чухнехи пӗрремӗш тренерӗ ертсе килнӗ ҫамрӑк кӗрешӳҫӗсем те тупӑшӑва лайӑх кӑтартупа вӗҫлерӗҫ. Эп Пӑлапуҫ Пашьелӗнче Аслӑрапуҫ шкулӗнче ӗҫлетӗп. 30 ытла ача ҫӳрет. Вот паян та эпир Владимир Михайловичӑн турнирне килтӗмӗр, пуҫтарӑнтӑмӑр, ачасемпе килтӗмӗр. Ачасем вон даже пӗрремӗш вырӑнсем те пул, Шайдуков, Николай. Ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗрсе Шупашкар тренерӗсем куҫ хывиччен Владимир Семеновӑн паянхи чылай ҫамрӑк кӗрешӳҫӗ пекех тӗрлӗ шайри ӑмӑртура туптанса пултарулӑхне ӗнентерме тивнӗ. 1974 ҫулта шкула пырса чи пирвайхи секцине уҫнӑ тренер спорт залӗ ҫукран класри партӑсене кӑлара-кӑлара эрнере 3-4 хут кӗрешӳ меслечӗсене алла илни ҫинчен каласа пачӗ. Семенов Владимир Михайлович тӗреклӗ ача пулнипелен вӑл районта выляса илчӗ. Тата ытти ачасем те призовойсене йышӑнчӗҫ. Кайран район командине кӗрсе Владимир Михайлович Семенов республика турнирне хутшӑнчӗ. Унта вӑл, мӗнле каламалла, хӑйӗн виҫере выляса илсе пӗрремӗш вырӑн, кайран Россия шайӗнче шкул ачисем хушшинче Россия ӑмӑртӑвӗ пулчӗ. Вӑл ку ӑмӑрту вӑл пӗрремӗш унӑн ӑнӑҫу. Пермская область, город Краснокамск хулинче вӑл иккӗмӗш тухса Российӑра. Уншӑн эп пӗрремӗш тренер, питӗ савӑнтӑм. Турнир ҫӗнтерӳҫисем Владимир Семеновӑн, Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗн, ытти сумлӑ хӑнасен аллинчен кубок, дипломсемпе парнесем йышӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Корсаков.